Bonjour, bonjour et retour. Mes chères copines et mes chères cousines aussi. Je vous réponds tout de suite parce que j'ai vu le commentaire et j'ai choqué. J'ai rien compris. هذه اللي تقول لي روحي ديري الكافي لراجلك، ton mari fait le café، ton mari. حنونه، ما عندكش droit باش تدوموندي les ordres. موناليزا، Mona du monde, ok, l'artiste international. Et en plus, le café pour mon mari, il va pas mourir si je le fais pas, le café. D'accord. Et je laisse la femme de ménage qu'elle fait le café. Je suis pas cafétéria, d'accord. روحي ديري انتي قهوة لراجلك وطيبي له يا كيما الفا. انا ماشي مالفا ندير هكايا، d'accord. Je suis pour l'art, moi, je suis pas pour les cafés ou distribution des plats ولا les cafés, d'accord. زعما تنصحي فيا انتيا في الواسمو، ديري les cœurs باش تقزبي. دوكا انا نقول لك في الوجه direct، تي ديري القهوه، ديري الكسرة والقهوة وديري بزاف صوالح، ومن بعد في الاخر يدوروا عليك. غندير حتى كافي حتى الواحد على مزاجي حبيبتي، كي نحب ندير هذيك مني روحي، كي نحب ندير، كي ما نحبش ما نحبش، ما نديرش، ما ندير ni café ni ménage ni rien du tout. Déjà جبنا femme de ménage نقاتنا الدار، ومن داك هو اللي نقي، d'accord. انا نقي راسي حوايجي في كلش، بس وشنو ما نحبش نكسر راسي. انا يديا تاع les pinceaux، تاع ال pinceau تاع le dessin. قالت لك نطيب له، pourquoi pas، طيبي له، طيبي له، ديري له التاج فوق راسو. ربي يهديني. علاش تشوفي فيا مهبوله ولا وشنو؟ يهديني حنونه. C'est pas toi que tu demandes à le Dieu pour il me donne. D'accord? Tu n'es pas une ange ou une prêtre ou je sais pas. تهلاي في روحك، كي تقولي تهلاي في روحك راني متهليه في روحي كي ما نديرش le café. D'accord؟ Et c'est pas la fin du monde. دوكا وحطها لي الكافي ودوك يزيد يعاود واحدة اخرى. D'accord ma chère، ma poupée، كل حاجة والعقلية تاعها، d'accord. Oh la poupée elle est jolie. Regardez-moi, on va changer la discussion parce que تطيحوا لي ال moral. وانا عندي les nerfs و les nerfs كي نفقد اعصابي نبدا ندرش. Regarde la poupée, la papillon, elle est très jolie. C'est une poupée collection. Elle est très jolie. Moi, donc, راني حابة ندير معرض صغير تاع الدومه، الدومه العتيقة، ماشي اي دومه، الدومه المصنوعة بال papier mâché، الدومه تاع الفخار، يعني الدومه تاع البوس porcelaine، porcelaine، ال porcelaine تاع الفخار. كاين بزاف الدومه، كاين الدومه الزجاجيه، الدومه تاع الخشب تاع بكري كي كانوا زمان يخدموا باليد والصنعه وكاع. دوكا بركينا تزعفي ما تقعديش، je m'en fous tout le monde. Voilà. Elle est jolie. Elle est très ancienne, mais elle est jolie. حبيت نغاردي لها الروبا تاعها malgré elle est très abîmée parce qu'elle est jolie. Je trouvais elle est très jolie. Je vais pas refaire l'autre. Il y a des poupées que je refaire les robes, je le mets la mastice pour camoufler donc toutes les choses qui sont abîmées sur l'objectif, sur l'objet. Désolée. روحي روحي تهلاي في روحك، ماشي انتي اللي تقولي لي تهلاي في روحك. Voilà, je suis comme ça ma chère. غير نهضر، غير ندير فيديو ونقول له ما طيبليش قهوة يدخلوا ينصحوا، زعما انصحوا روحتكم. ماشي princesse. انا كي يقول لي راجلي vous êtes une princesse, il faut appliquer, pas avec les mots, c'est tout. Surtout. Regardez ma papillon. Princesse avec application ma chérie. Pas يقول لك princesse بعد يقول لك روحي تشربي لي قهوة. هذه ما تكزيستيش. Regardez. Elle est jolie avec هذوك les fossiles اللي راهم فيها. C'est pas vrai, c'est normal. نحب الدومة، نحب الدومة بزاف. نحب الدومه، نحب les chandelles تاع الشماع، نحب في الدار les chandelles ندير الشماع، نحب بزاف. Donc نروحو نصحو. دوكا عندي لوحة باش نكملها. نقول لكم يعطيكم الصحة بالبزاف على المواساة، يعني تواصلوا معايا وتكومونتيو لي وتعطونا راي شباب، des idées et tout. تحبوا اي اسئلة على الديكور، على الحياة اليوميه، انا هنايا، انا هنا في خدمتكم جميعا. بصح هند، بالكي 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 تعاودي هذه تاع ديري القهوة لراجلك، d'accord؟ تي كيف الترك ديري القهوة التركيه. انا ما نديرش، وين نكون في العالم ما نديرش القهوه. Je suis pas méchante, mais je suis comme ça. Je suis comme ça, ma chérie. Moi, je suis pas née pour servir pour le monde. D'accord؟ هذيك راجلك وديري له. L'essentiel ما كاش كيما الاحترام بين الزوجين ولا بين صحاب ولا بين اصدقاء، فهمتيني؟ واحد ما يدوموندي لواحد. Ok, bye bye ma chérie. Bye bye à tous.